Terus? 5 jam. Mau mati. Ya. Pantas rasa daun jeruk. Orang suruh makang pake duri, dia bage deng daun lemon. Masih. Kocak bae, Mas. Bilang apa, rasa apa? Daun jeruk. Rasa daun jeruk ini, padahal dia makan dia pe daun itu. Sudah kenyang, Mas? Bahaya. Dipotong itu. Apa dipotong? Musti di ngana pe tampa aman itu. Paser. Kuli paser banya itu. Ya, babi taguling sana. Yang dia pe maksud topor ke sana tu. Apa? Lontong kaluar lagi. Ayo, balego. Samua aman berarti. Oke guys, kita sama-sama loncat guys. Kita belum mana? Hei, hei, sini. Kita jatuh, stop. Ale, ale, semua. Oh ya, oh ya, jangan. Foto dulu. Jangan. Mas, foto dulu. Iya. Mari kau, tong rame-rame lah, tong balik sekali. Oke, ganti, mari. Mari, Harimau. Ayo, satu, dua, tiga. Tiga. Aman. Aman, guys. Aman. Air panas ini. Air panas. Gawi, pa kompor. Gawi, pa kompor, kompor. Sama lupa bagi ini lagi. Wih, mengapa tu? Wih, jangan di video. Hei, ngana kaluar sadiki. Ngana sama deng beruang, ya. Wih, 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 wih. Ai. Saya mau lompat, guys. Berapa meter ini ke bawah? Kayaknya 10 meter. Oke, ikutin saya. Tara kamera, tacolo kamera tadi kong. Paling top. Langsung arah kamera kalau di bawah. Oke, mantap. Sabar. Wuh! Nah, di mana, Mamo? Nah, sini. Sini. Duduk, duduk, duduk. Geser. Ngana ke sana. Ngana sini, ngana. Kamu masuk sini. Oh, iya, pas. Kamu kan pake baju. Mas, para pake baju jadi sana. Nanti kan kita lihat yang bukan berani. Nah, di sini. Woi, bagus, eh. Bagus kah? Ih, Dawi. Foto dari kepala kan? Foto dari kepala. Iya. Mulai, mulai, yakin ya, video. Woi, Mas.